right there. Vinsældalistan þegar hún kom út síðil ás 1994 og fekk góða dóma, mjög góða dóma. Hún rann þó fljótlega og ferði svo einn, segja mér sem fyrstu margir aðdáendur eins og til dæmis lagið The Wild Ones sem við heyrum næst. En nokkru dögum áður að plata kom út sendi hljómsveitin frá sér tilkynningu þar sem sagði að í stað hins horfna gítarleikara væri komið nýr maður og yngri 17 ára gamli Richard Oakes sem hafði frétt af brotthvarfi Bernards Butler og sendi demó með sjálfum sér að spila til aðdáendaklúbs Sveit sem að Brett Anderson fékk svo í hendurnar og úr varð að hann var ráðinn og hefur spilað stóra rullegir hann á eftir. Okay, the best right there.